Hello once again, welcome to Heartbeat Info. So right now we just dey for inside the First Ugbo environment. Right now, this place wey we just dey so na im be the Oronsaye Avenue. Before, this road dey very very bad, but me come surprise because my friend, him elder brother, dey do wedding on the 29th of this month. So we dey help am dey arrange the place, dey help am dey do everything, and na just this week na be the wedding. So we dey help am dey arrange everywhere for the wedding. We don help am go arrange the canopies, the ground, everything wey e wan use, and we still dey meet other people so that make the ceremony for really go smoothly. So as I dey pass now, I see this road. The thing dey very surprising because this road, e dey very very bad before, but right now I come see say dem don fix this road. Now I say make I just quickly do the video before I go continue my work. Before I continue the work wey me and my friend dey do for him elder brother based on the wedding wey dey happen on the 29th of this month. So now I say make I just quick video this place so that I fit show this place, because this thing dey very very nice. And this road na Oronsaye na we dey so, and this road wey we just dey meet so na be Eguavoen. So this avenue so na be Eguavoen Avenue. The avenue wey we for dey come na dem dey call the Oronsaye Avenue. So we dey see say this place, before e dey very bad, like really e dey very bad. So when I come come here now, I come surprise say dem don fix this Eguavoen, and the thing really surprise me say dem don fix am. So I say e good make I still show this kind road wey dem don still do to everybody, make we for see am, make we see development wey dey happen for inside this our great city, Benin City. Because me, I believe say with time say this our city go really really become standard city. That one thing wey I believe. So when I see this kind of project for here, I dey very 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 happy because this Oronsaye na go meet this Eguavoen Avenue. This Eguavoen Avenue come go meet the Lucky Igbinedion Street. So now we just say make we still come here, come see check out this environment. So I wan say big welcome to you to Heartbeat Info. If this na your first time when you dey come Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you never come before, I wan say a big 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 welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. So right now we dey for inside the Eguavoen Avenue. We don fit waka for inside the Oronsaye Avenue. And this avenue so, two of them are very straight, na very short road. So I wan say thank you very much to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go richly bless you. So thank you very much. I wan say thank you very much to you wey dey give me advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I wan say thank you very very much. So right now we dey for inside the Eguavoen Avenue, and also we also dey waka small for inside the Lucky Igbinedion Street. Then check out some other, because no be only this road they don do for here o. They don still do some other adjoining streets wey connect the Lucky Igbinedion. So I just felt say make we just check am, make we see how those roads still be. So right now, we don finish the Eguavoen Avenue. So right now, we just dey for inside the Lucky Igbinedion Street. Now we just dey so. We don waka for inside this Lucky Igbinedion Street. So if you wan see am, just type Lucky Igbinedion, then you go see this street for here. We dey see how much this environment really dey very okay, like, really very okay. And the thing na say some adjoining streets wey connect to this Lucky Igbinedion Avenue, say they don work on the street. So just say make we still check out the environment, make we see how this place really be. So we see say even this street now, say e don still work on this street. So you see say even this one now, say e don still work on this one. So this environment, say e don work on many of the adjoining streets, and na just few ones na remain wey dem never work on. So I wan say thank you very much to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go richly bless you. Say thank you very much. I wan say thank you very much to you wey dey advise me on how to waka for inside this our great city, Benin City. I wan say thank you very, very much. Until we meet again on another work, have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, very much.